faamama-avega, ia tele foi le taua o lo outou sao, ia aua le galuega i lenei laa. Ia, momoli atu le faafetai tele ia te outou, Masa aemaise foi fanau. Ia, lelei foi le lauga a le failauga, ia, ae fesoasoani pese le fanau, ia, aua le tatou lauga i sa. Ia, faamanuia outou fanau, aemaise faiaoga sa o le tatou Atua. Ia, o le tatou lauga i le sa. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua Tolutasi, o Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia faavaeina se lauga mo i tatou mai le Evagelia filifilia o lenei aso. Mareko lona mataupu e 7, a o le fuaiupu e 27 ma le 28. O lena o le a faavae ai se mafaufauga tatou te faasoa ai i le sa. Faapea le tatou matua, seia lua'i ma oona le fanau, auā e lē tatau ina ave mea e ai e le fanau ma lafo i le alii. Fuaiupu lena e 27, e le o atoa. Fuaiupu na o se vaega mulimuli. Ma le fuaiupu e 28. Levi e, moni a oe. A o lī i lalo o le laau e aai i latou i luga i mea tama. Toe faaupu le faaupuga o le tali a le fafine i lana faaupuga faafaigofie. Le Alii e, e moni a oe, a o taifau tulou lou gutu ma le afi, e aai i latou i lalo o le laulau i momoi mea po o toe aiga a le fanau. O le faaupuga lena atoa o le tatou matua. Seia lua'i ma aoona le fanau auā e le tatau ina ave mea e ai a le fanau ma lafo i uli o te fau. Le Alii e, moni a oe. A o taifau i lalo o le laulau, e aai i latou i momoi mea po o toe aiga e papaina foi ai lalo. Ia, o le tatou matua lena. Manino ma malamalama le Evagelia na tatou faitauina. Le saili malo mai po o le siigamai a le fafine Foinie Suria, o le fafine o Nuuese. O le fafine lenei o lo o mai lana tama mai Aitu, faafaigofie le gagana. O lo o i ai le temoni i totonu o lana tama. Aua ne i faapea se isi, leaga tatou te faalogo soo i tala e fai mai e pepelo mai Aitu. Leai, e moni. It's real. The demon is around us. E ala la ona ulufia oe i le temoni. A sau loa le temoni e tau mai ia te oe, e te le o lua mafuta ma le Alii, ia ona sau loa lea o le temoni nofo ia te oe. O le faamalamalamaga lena o le mea ala ai ona nofo le temoni i le tagata. E te iloa gofie lava uiga faatemoni. Ia, tatou te masani ai foi tatou matutua Samoa. A a mai e itu se isi, ia ua aumai le vai, ia mili, ia faatautala. A fia ai moa le, ia mai e itu, ia ua mai ia ua fia ai moa. Ia ona o lea o le aiga aumai taumafai aumai le moa pe o le a se mea e taumafai ai le mai e itu. Ia ua faamalie la le itu, ae le o malie le mai. O le mea faigata lena. Ia aua tatou te mafaufau i ina. Tatou o i le tatou matua. O le fafine ua saili mai ia Iesu aua si ana tama. Talofa e. Le alofa faamatua i le tilotilo atu pea i le afaina o si ana tama faatigaina i le tiapolo. Faataavili e le tiapolo i nisi o taimi. Faamaasiasi e le tiapolo i nisi o taimi. Ae faalogo lea o le fafine ia Iesu. Tatou te le mailoa po o le a le mamao. Fea se ogamea e nofo ai le fafine lenei, ae faalogo ia Iesu ma lona talaga. Tele vavega faamalolo mai, faasavavali pili, faapupula tauaso, o a ituaiga mai uma, ua mafai ona malolo ona o le mana faaola o Iesu. O le Atua lea. Jesus is God. Aua ne i galo ia i tatou na mea. Sau loa lea o le fafine. Lea ua fai ma tatou matua. E sau le fafine e augani atu ia Iesu se i faamalolo si ana tama. Ae fai mai le tali a Iesu, Seia luai ma ona le fanau, leaga e le tatau ona ave meaai ma lafo i maile, tulou. Ia o lona uiga e aofia uma ai ma tatou. Ana fai mai la le tala lea a Iesu a o se isi o tatou, ailoga e talia e tatou. Aemaise lava pe a e alu atu o oe, o oe e maualuga lou suafa i totonu o le tatou atunuu. Te alu atu o oe o le tupu, te alu atu o oe o le tamalii, te alu atu o oe, o oe o le taupou. Ae fetaui ma le, ma le Afioga a Iesu, e le talia e tatou. O lona uiga pea oe, se matua le mafaufau. Ia a tatou o i le uiga o mea, e moni, e fai lava si matuitui, e fai lava si, si rude, ua rude Iesu i le fili. Faasao le gagana. Ae fai mai le tali i le fili. Le Alii e, e moni a oe. A o uli foi i lalo o le lapoai, e aai i latou i momoimea e paʻuʻu i ai. Ia tatou o e faamalamalama atili matua. Malamalama sau fafine, malamalama lelei i le va o le tagata ese ma le tagata Isaraelu. O lea foi e faailoa atu Iesu, lo la va, o ia o le tagata Isaraelu, e le mafai ona feaveaina ni mea. Ae o lea ua faamalamalama lelei, manino lelei malamalama. Ae pei ona ou fai atu, ua fai lava si maoae, fai lava si maoae o le lafoga a Iesu. Ae e le i tali aaina e le fafine, sa tali i lona loto maumalo. Faapea le fafine, toe faaupu i sona faaupuga faafaigofie, Iesu, ou te le i fai atu, ae mea ou te manao i le falaoa o lo outou tausasami ai outou o le fanau a le Atua. A tipi la outou falaoa po o le a se outou meaai, e le mafai lava ona misi ni toʻu ni mea i lalo o lau lau. E a, e le i lava na mea e ai ai le taifau. E le i lava na mea e matou te ai ai matou ua taua o taifau po o tagata ese. Tulou lou gutu ma le atu. Oka se tele o le faatuatua o le fafine. E le i fesili le fafine i se mea lapoa, pei o le tatou matua. E le i ask pe, pe faailoa ia Iesu, ou te manaomia se falaoa atoa, ou te manaomia se tele o ni, o ni manuia. Leai. Na o si tamai mea lea na fesili ai le, ask ai le fafine ia Iesu. Fai mai lea o le Afioga a Iesu, Ona o lau tali lena, lea ua aveese le temoni mai lau tama. Na ona faalogo lava le kemoni ua, ua talia e Iesu tali, alu loa le afoa ma le kemoni, sue le mea e ola ai le kemoni. Aisea? Ua fetalai i le Atua. Ua fetalai i le Atua. O ai se isi? O ai se isi o Isili? O le Atua lea ua fetalai. Malolo le mai o le tama. Tele ia o taimi tatou te tatalo ai i le Atua. Tatou te manao i lea mea tele. Tatou te manao i le miliona, 100,000. Vaai le fafine, sina tamai mea lava lea manao i le fafine. A o se tamai mea lena, ua faasoa atu ai manuia o le Atua i si ana tama. Ua ola ai si ana tama. Faapea ona faaauau atu ai le galuega a le Atua. Tatou le tatou Ekalesia. I se taimi, A lua fetaui ma sou uso a tagata, a e, a e faalou atu i ai ae le fia faalou mai, talofa, ua e melea le faamanuiaga a le Atua. Tau ao lou sei alou, alou oa mai oe. Manuia faafetai. Po po le tauau, e a oa mai. O manuia laiti na o lo o misi lo tatou ola. O tamai manuia na o lo o tatou le iloa o le tatou faaaoga faamanuiaga a le tatou Atua. Tele manuia o le Atua o lo o galo ia i tatou. Le Ekalesia ma le Matagaluega. Faaaoga meaalofa laiti a le Atua i lou ola, e faapea ona faamomoli atu ai Lona finagalo po o Lona feau i nisi o lo o moomia tatou fesoasoani. E faapea foi lou ia taaalo. Nisi taimi ou te masani ou te matamata i taaloga a lou ia. A alavea tigaina se isi pe ua aamu i ai, aua, aua tou te faia le uiga lena. A e vaai atu ua lavea, popo, you will be alright next time. O faamanuiaga na a le Atua e tatau ona e iloa. Oe le tama taalo, oe le teine taalo, oe le tamaitiiti, oe le talavou, tonu o lau galuega. Aua te faatupu vevesi i totonu o lau galuega. Agalelei le o lo o mea lau fesoasoani. Faasoa i ai manuia o le Atua, pei ona augani le fafine lelei. Sa augani ma lona loto atoa. Sa augani ma lona loto maualalo. E ui ai ua tuitui le afioga a Iesu na la fetaui, ae sa tali le loto maualalo. O ia talia, ua tali e Iesu, ua moi mea sa faapea ona sili ai le fafine lenei. Tatou iloa le tala i le fafine lenei. Ua tele ana mea ua alu. Saili fo i fomai e fia. Ae tolotolo mai ma lona faatuatuaga, a o pai lava i le pitoofo o Iesu, ua lava lea. Na ona pai lava o le fafine i le pitoofo o Iesu, malolo le fafine. Si tamai mea na manao i ai le fafine. E le i manao le fafine e mea toʻutuli le Iesu faamolemole faaloaloa mai ou aao. Na ona pai lava o le fafine i le pitoofo o Iesu, malolo le fafine. Tamai mea na, aua ne i galo i o tatou ola. Pei foi ona fetalai lo tatou Alii, a pei lou faatuatua o le fua o le sinapi, e mafai ona e fai atu le mauga lena, siitia ma lafo i le sami. E faatuatua itiiti lena. Tamai mea ninii na, faamanuiaga ninii na a lo tatou Atua, aua ne i o tatou faagalo. Saili malo i le Atua ma le loto maualalo, ma le agamalu ona faaeaina ai lea o oe ma lou aiga ma lau fanau. Mai le tusi sa o tatou faitauina i le tusi o Faataoto. Talitonu ma le faatuatua. Tele faamanuiaga a le Atua e mafai ona sasaa atu ia te oe. A e alu ma le loto maualalo. Faaeaina ai oe ma au ma i tatou. Mai le tatou Atua. Seia luaʻi ma aoona le fanau, auā e lē tatau ina ave mea ai a le fanau ma lafo i ai. Eli e, e moni au, a o ulī foi i lalo o le laau, e aai i latou i moemea. Ke alu la ia, lau uia la tapu, lau ua sola le tele. Ona o lou tali lena, la ua malolo lau tapu. Ona lou suafa o Iesu. Amene. E viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le Lagi, ona o Lona alofa ma Lana tausiga ua mafai ona taitai mai lou soifua ma so matou ola ua tatou aulia lenei aso sa. Faafeiloai atu i Susuga i le Tofi. Ia, faafeiloai foi i le paia o le tatou Matagaluega i lau Susuga i le Tausi Matagaluega ma le Faletua. Ia foi mauga tetele seia oo lava i alo ma fanau. Ia, e avea foi lenei taimi faapitoa matou te faafeiloai atu ai i le tina malolo manumalo, ia faapea le paia o le aiga alii. Ua vaese ma loaloa foi aso o le tatou mafutaga, ia e le tatou feiloai ae peitai lenei aso sa, ia o lea ua faia e le Atua avanoa matagofie ua tatou feiloai ai, ia viia Lona alofa, viia Lona suafa, i mea ua ia faia mo tatou. Ia fiafia foi sulu o le tino ma e vaavaai atu, ia ua maua pea e oe le tino malosi, maua foi le soifua laulelei, ia faafetaia le Atua ma lona agalelei. Ia, na ua faafofoga i lenei aso i se manatu filifilia, ia faapea foi o le magalia na pei ona laugaina e le susuga i le failauga, lau fetalaiga i le Pule, o lau tofa le Maopolo. Ia, momoli atu le faafetai tele. Faafetai le lauga, faafetai le folafola, o lea ua fofoga le lagi, ua fofoga foi le Matagaluega i le inati filifilia aemaise o le magalia e pei ona e saunoa i ai i lenei aso. Ia, agalelei le Atua i lou soifua galue, ia faafualoa lou soifua, maua nisi manatu se tele ma nisi lauga se tele, aua le vaavaai ma le susuga i le Tausi Matagaluega i le tauasuina o le vai o le ola i totonu o le Ekalesia ma le Matagaluega. Ia, o nai fuafuaga nei mo lenei aso Sa.